Ko te āwangawanga o te tai āniwhaniwha nui e pākia nei i a tātou, ko tā tātou Māoritanga e karanga ana ki a tātou kia hoki mai, nō reira, me whakautua tēnā karanga. Tautoru to the left, to the left, koia ko Matariki, up above, up above, koia ko Puanga. Te tahi o te tau kia hōtoke, te matamata o te tau kia kōanga, ko te matiti o te tau kia rēua i te raumati, ko te uatahi o te tau kia wānui i te ngauru, me te autuku e tuku atu ana i ngā mate i te tōnga o te rā ki te pō. Ka rewa, ka, ka eke, ka rewa, ka eke a Puanga i ngā wā katoa o te tau. Heoi anō, ko te wā e tiro ia ana a Puanga mō ōna tohu mō te tauau, ko te takiwā o Pipiri. Ko Puanga te mea ka mārewa, ka māuta ake tuatahi o te waka o Rangi. Te āua tana wērikoriko, koia ko ngā toʻu. Ka toʻua mai me ka wērikoriko ki te raki, e tau pai, e tau kai. Me ka wērikoriko ki te tonga, e tau weʻe, me, me āta maʻi. Me ka matara mai te wēriko i te rā, E tau rūrū, nā reira me nui te maʻi. Me ka wērikoriko i te aro o te rā, e tau kaiwai, arā, e tau maroke. Nā reira ko ngā tikanga e wā o te wērikoriko o te whetū, koia ka kite me e tau pai, me e tau maʻi rānei. He nui, he nui kē atu ōna ritenga i ōna rerekētanga. Kei, kei pōēē te tangata i te mea e whetū rerekē, e kāhui rerekē, ka rerekē ngā mahi. Heoi anō, ko te āhua ki ngā mahi e, e rite ana. I roto i te ture, ko Matariki te ingoa, i whakatauria mātou katoa, me Matariki te ingoa kei pōēē a Tīreni, Engari kei roto i te ture, ko Matariki, ko Puanga, ko Atutahi. Nā reira, kei roto i te ture kua turengia. Ko ngā mea o Taranaki, Wanganui me Rangitīkei, ko te tāūū e rite ana, ko ngā paku rerekētanga kei roto i ngā eke o te ware wānanga me kī o Puanga. E ai ki a rātou ki te Tokerau, ka kōrero rātou mō Puanga rua, ka kōrero mātou mō Puanga nui. Otino, e rua, e rua, ko tā rātou e kōrero rua ana, he taha wahine, he taha tāne ngā, ngā kaikōrero, ngā kaipupuru kōrero. Ko tō mātou, ko tana aria e waine, engari e taha tāne anō oki tōna. Heoi, ko, ko ōna rerekētanga, I a mātou ka wakanui i a Puanga, ka wakanui mātou i ngā atua o te kai. Paku rerekē tēnā ki tā Matariki titiro, ka wāngai i ngā whetū. I uru ai ngā, ngā tamariki o ngā warekura me ngā, me ngā kura kaupapa i roto i ngā mahi karakia i te ata nei. Mā te mahi te kōrero whakamārama. Kia rongo ō ringaringa, kia rongo ō waewae ki te āhua o ēnei kātū mahi. Kia kaua e wēnei nō kei te panepane o te tangata noa o ēnei tū mahi.